surprise pour toi. Je vais te montrer un endroit merveilleux que tu n'oublieras jamais. C'est un mois de novembre, dans les Alpes italiennes. Sa mère avait été abattue par un chasseur. Dans ses narines de petit animal se grava l'odeur de l'homme et de la poudre à fusil. C'est le début d'un conte, un très beau conte de l'écrivain italien Erri De Luca. Le petit animal est un chamois. Il a grandi. Et il est devenu le roi des chamois. Il allait dans les bois, détachait de ses lèvres les fleurs violettes et les jaunes qui séduisent les abeilles. Il aimait la réponse qui fleurit sur les parois à pic, se contentant d'un ongle de terre. Sur sa corne gauche s'agitaient tels de petits drapeaux, les ailes d'un papillon blanc. Après un combat contre un jeune mâle, dont il est sorti vainqueur, sur sa corne s'étaient posés des papillons blancs. L'un d'eux y resta pour toujours, pétales battant au vent sur la tête du roi des chamois. Le roi des chamois était vêtu de vent. Dans la tempête, il se laissait envelopper par les rafales. C'était son manteau. Son pelage brillait, gonflé par l'explosion des éclairs. Le roi fermait les yeux et se laissait étreindre par l'air déchaîné. Il était en sûreté là où toutes les autres créatures sentent une menace. Il était en alliance avec le vent. C'est l'histoire d'un chamois, le roi des chamois, et d'un chasseur, le dernier des braconniers. Sa réputation avait grandi alors que les autres se retiraient. Les gardes-chasse n'arrivaient pas à leur fin avec lui. Il allait là où eux ne se risquaient pas. Le braconnier est revenu dans la montagne après une longue absence. C'est l'histoire entre deux solitaires, le vieux roi des chamois et le vieux braconnier, et un papillon blanc. Plus haut, dit Erri De Luca, l'homme
couché sur les pierres, son fusil près de lui, attendait que sa cible monte. Dans sa position encore à l'ombre, l'homme voyait briller au vent un fil de toile d'araignée collé sur le canon de son fusil. Un papillon blanc alla se poser dessus. Un papillon sur un fusil le tourne en dérision. Là où se pose le papillon, c'est le centre. L'homme le chassa d'un geste lent et d'un souffle de rejet. Le chasseur attend que le roi des chamois monte vers lui, mais le roi est déjà au-dessus de lui, et l'homme ne le voit pas. Le roi des chamois se mit à descendre. Sur sa corne gauche revenait se poser un papillon blanc. Les coussinets de ses pattes foulèrent le précipice sans déplacer le plus petit caillou. Ce n'était pas une descente, mais un arpège. Il agita sa corne en l'air pour libérer le papillon. Il tapa sur le rocher de l'ongle de son sabot, un bruit pour que l'homme se retourne. Il ne le voulait pas de dos, mais de face. L'homme, tel un serpent, se tourna juste à temps pour voir le roi des chamois se précipiter sur lui en 2 bonds. C'était le vent vêtu de pattes et de cornes. C'était le vent qui déplace les nuages et balaye les étoiles. Le roi avait sauté sur lui sans le toucher. Il lui avait coupé le souffle et le soleil, le temps de se sentir perdu et de se retrouver indemne. Le roi avait gagné, encore une fois. Il s'arrêta soudain et il resta là. C'était un jour parfait. Il ne se battrait plus contre aucun de ses fils, et il ne devrait pas attendre l'hiver pour mourir. L'homme tire. Le roi tomba du haut de la pierre et roula vers les chamois. L'homme vit alors une chose jamais vue jusque-là. Le troupeau ne se dispersa pas en s'enfuyant. Il fit lentement le chemin inverse. D'abord les femelles, puis les mâles, puis les petits nés au printemps montèrent vers lui, à la rencontre du roi abattu. Un par un, ils penchèrent leur museau sur lui, sans une pensée pour l'homme aux aguets. Ils touchèrent de leurs cornes d'un léger coup le dos roux et épais de leur père à tous. L'homme regardait. La bête l'avait épargné, lui non. Il n'avait rien compris de ce présent qui était déjà perdu. C'est à ce moment-là que la chasse prit fin pour lui. Il ne tirerait jamais sur d'autres animaux. L'homme descend de la montagne, il porte le roi sur son dos pour trouver un endroit où l'enterrer. Il s'arrête, épuisé. Alors, un papillon blanc vola à sa rencontre et autour de lui. Il dansa devant les yeux de l'homme dont les paupières s'alourdirent. Le poids des années sauvages lui apporta sa note sur les ailes d'un papillon blanc. Il regarda le vol en zigzag qui tournait autour de lui. De son épaule pendait la tête renversée du chamois. Le vol alla se poser sur la corne gauche. Cette fois-ci, il ne put le chasser. Ce fut la plume ajoutée au poids des ans, celle qui l'anéantit. Le poids du papillon avait fini sur son cœur. Il s'effondra, le chamois sur son dos, face contre terre. Un bûcheron les trouva là, au printemps, l'un sur l'autre, après un hiver de neige fantastique. Il les enterra ensemble. Sur la corne du chamois, la glace avait laissé l'empreinte d'un papillon.
conte s'intitule « Le poids du papillon ». Un papillon léger comme une pensée, vagabond et fugace comme un songe, étrange comme une énigme, persistant comme un remords. Un papillon qui est, dit Eri De Luca, cette plume ajoutée au poids des ans. Un presque rien qui annonce la fin, puis qui la précipite. Il y a longtemps, un papillon blanc s'était posé sur la corne du roi qui venait de tuer un adversaire. Plus tard, il s'est posé sur le fusil du chasseur. Est-ce le poids des vies dérobées aux autres, le poids des années que d'autres n'ont pu vivre, qui vient s'ajouter au poids des ans de ceux qui les ont dérobées? Est-ce simplement un signe? Cette fin que tu as précipitée chez d'autres, c'est elle qui t'attend, comme elle attend tout vivant à la fin. Eri De Luca ne le dit pas, mais il nous fait rêver et penser et nous interroger. Le papillon blanc du conte ne pèse presque rien. Le poids d'une métaphore, le poids d'une leçon. Il évoque à la fois une acceptation et un refus. L'acceptation que la vie a une fin et le refus de l'interrompre prématurément, le refus de tuer. Et c'est le roi des chamois qui enseigne aux chasseurs cette leçon. Très loin de là, il y a longtemps, un autre papillon comme métaphore. Un papillon qui passe de l'ombre à la lumière, les ailes ouvertes, battantes, éclatantes, qui vole de ci, de là, se pose soudain sur une fleur, ferme les ailes, immobile, boit le nectar, se couvre de pollen, puis s'envole à la recherche d'une autre fleur, entrevue et déjà disparue, entre le ciel et les fleurs, puis réapparaissant à nouveau un peu plus loin, frémissant au vent, léger comme un pétale. Ne pesant rien, presque rien. Léger comme une pensée. Fugace et vagabond comme un songe. Étrange comme une énigme. Un papillon que je rêve, demande Zhuangzi, ou un papillon qui me rêve.